Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa te seryeta yu ita alawas anapauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Papanam ka di manan, kanayon ka na arumwar. Anya ti kayat mo asawan. Bambantayan ka. Adamot ni Eva a caregiver mo. Adamot ni Salud a katulong. Linamag ko no papanam. Nagaduntin sumpat mo. Masapol ka di pa'y nga ibagak ti papanak. Jack lakit di kayat ti may kulkulong dito eh. Lipata mo ti dinamag ko. Nagdamag aklang. Mas daawak no apay paylaang adamagam. Di ka lang arudan makakunail di taidnam. Di tamlatan manipod nagsakit ka. At dalang arudan inalak a doktor mo. Uray kastoy ko taadamat dagiti talkak ang mga sikaso iti negosyo. Di mo mat ngamin amo. Agsursuro akton, tapno amok ton. Kunak ngamin nga agsursuro kapay idi nga mandi ka man. Agawid siguro ni Eva nga anak ta ita. Itansabot ti day off na ijay dakkel abalay. Parang saan da binaliwan ti day off na. Nasingpot ni Eva nga anak ta. Imbag, tadanastra kan na at trabaho iti asidag. Huwag nga rod bakit. Barang makaurnong iti pagadal na. Makaurnong lakit de, taidulin na mo ti sweldo na. Nasingpat ni Steve. Ang MJ asawa na kano, ti saan anasaya at ti kababalin na. Sapay ko mga rod, ta di natangsitan ti anak ta. Uray sumanao, basta di nalakit disaktan ti anak ta. Napigsa ka di pa'y tilaklakayan nga asawam? Adalat ta iti idana. Masapol at tulungan ni Eva no mapan iti siya. Nagkuring harod tintad ko nga ilalaok mo iti kanan na tapno inot nga kapsot. Siguro. Sakbay nga ikak iti kanan na. Papanawag pa'y ni Eva a caregiver na. Rumbang lang. Sana rumbang nga maamuan da nga da ilalaok mo iti kanan na. Wen narigat no maamuan da nga da ilalaok ko iti kanan na. Nagbalik ita amang pukaw iti asawam. Duwatan nga numar iti negosyo na. Wen imbagkan ka tamo mga imanihar ti negosyo na. Syakat saan? Kumusta ni Manong ay aywanam, Eva? Nakaturog. Iso arimuarak iti kwarto na, ma'am. Kasta ka di. Kaya't ko kumaama kasarita. Nakaturog mat gayam. Agdardaras kayo ka di, ma'am. Mabalin nyo mat akasarita inton makariing. Anyapay ngayon no di kasta. Ni ka di brehida ti mga asikaso iti dadduma a negosyo da. Nangagkumot ti saritaan da. Adi nakanoam mo ti mga manihar, ma'am. Apay nga rod akanayon arumwar. Jak amo, ma'am. Pasaray rabiin no sumangpot. Kasta ka di. Imbes nga iso ti mga sikaso kan ni Manong. Saan mat? Taitalagnakan ka. Katawan mo trabaho na. Ada kayo matgayam, ma'am. Nasaya ata si Mangpot kan manipod tiyandaan. Ada ka di pa aramid yo, ma'am. Kaya't ko laang ang maamuan no ammom ti papapanan ni Brehida. Ha? Kwa ma'am. Daytay... Kaslada mom. Babalin ka di amamuan? Ay, diyak kaya ti makabasol, ma'am. Da kayo latan ti mang takwat no papapanan na. Talaga akasta ti aramidak. Masapol ang maamuak no anya dagiti aramid na. Di namot aramidan ti pagrebangan na iti asawa na. Anya iti aramidan nyo no matakwatan nyo nga da aramid na, ma'am. Saan ko pa'y maibaga ita? Nga magbayad iti nangina no adamati nga aramid na. Adda ka di matlang o manay abalon ta ama panidis sugalan? Basit tinaalak a kwarta ka ni Steve. Kasla dumlaw samat. No kanayon ko nga alaan ti kwarta iti pagiduldulinan na. Masapula si Ribam tilaklakayan nga asawam.
Di mo'y palubos nga imutan na kay ti kwarta. Iso anak asawa ken kuana uray lakayan gapo iti kwarta. Isu nga road nga aramatem ti utek mo. Tapno maalam ti kwarta nga adda iti balay da. Di kagdanag. Makaala ak tumanan iti kwarta na. Rumbang lang. Ala, ikan ka pa iti ikabil mo iti kanan na. Tapno adda ako mapsot. Nabilbilag ka diti itad mo ngam jay sigon? Isumat lang. Ngamnay na yun ang lang ti ikabil mo iti inuman na. Ibatim na itatry nga ayan ti kanan ni Steve. Tani Eva ti mangipan. Ingka basit ijay. Sa dino nga ijay, ma'am? Ingkaya ban ni Eva ta umay ditoy? Di ka makaawat? Nalipatan nyo ka di a day off na ita, ma'am? Basta pumanaw ka pa'y ditoy. Uray siyak ti mangipan iti kanan na. Ala, panaw! Ay, uwan, ma'am. Pumanaw akon. Agawa ak abukbukan ti danom na iti agas a pulbos. Salud! Agsubli ka ditoy! Ha? Ay, kunayo mo ta pumanawak, ma'am. Ay, nadyak pala nakaadayo. Inayabandak manan. Nagbabawi ak nga ro, tadaramidag. Ala, ingkan ipanti ka na ni Steve. Ay, sige, ma'am. Ipankon. Ayan kalina brida kan Eva. Day off ni Eva, sir. Adamot ijay kusina ni Ma'am Brida. Nabayag basita na sana simrak ni ti kwarto na dya brida. Ijay mo't may sabakan ti akwarto ti pagturturugan na, sir. Kanayon ka di pa'y arumwar. Wen, sir. Di na pa'y ayaban di doktoryo. Nabayag basitan asaan nga imay ti doktoryo. Saan ka di na imay ti kabsat ko ditoy? Imay idin, ngam nakaturog kayo, sir. Adda nangawag kan kwa na, iso nagawid. Ngam umay to kanumanan. No umay pa'y. Ringan nak no nakaturog ak tada pagsarita mi. Matungpal, sir. Babalin ka di amapad ka pa iji tiyendaan. Sakbay nga agsubli ka iji dakkel abalay, anak ko. Wala nang. Anya ka diti ipagatang yo. Basit laang batkit di, anak. Dagiti laang masapsapol diti kusina. Adda nga min aramidag. Wala nang. Adamot lagatangak. Sakbay amapanak iti dakkel abalay. Nasaya at nga road tapno saan akon amapan. Isupay ti maaramidak dito'y balay. Grocery ak nga rod. Tapno mabayag basit asaan kayo amapan ije tiyandaan. Inton sumaron no a day off ko, gumatangak tumanan. Basit laang mati ipakatang ko. Ornungam ket diti sweldo, tapno ada pagtuloy mo nga agadal ako nam. Saan ko mat agastusin amin, nanang? Mangibati aklat tamot Ni mat mambrihida day chay. Kat, darling mat ti awag da iti tunggal may sa iti kadwana. Kaya't ka di asawan da ito aluklukwen ni ma'am ni sir. Ti malaw dito Ay, nakita na. Ha? Nagsubli? Awan tinakitam, ha? Agsao ka laang may papan itinakitam tapiwak tangiwat mo. Uwan, ma'am. Awan tinakita. Nasayaat. Tano saan? Pagbabawyam ti aramidag kan kano agkanta ka. Ay, nakaululi magkamat, anak ko. Anda ka di parikaut. Watatang. Iti ipapan ko iji tiyandaan. Nakitak ni Ma'am Brihida. Adda kakibkibin na asabali a lalaki. Nagalasan ti ugali ti asawa ti amom. Lipliputan na ti asawa na. Isumit lagayam akanayon arumwar. Saan anasaya at akababaling ti babae. Ti makirelasyon iti sa balay. Kabayatan aday tawi kat adaan pa'y iti asawa. Uray pa'y masakit ti asawa na. Tatang, ibagak nga taday to'y kinisay. Ha? Ay,
Jack amaw anak. Ada kan mga ni sir amang amaw. Anam, amangan no adda made nga itdan na. Aguli makakadilatan, tatang. Aguray kapay anak. Urayam ti umno agundaway kan umno apanawan. Kaano day taagundaway kan panawan, tatang. Awan ka di pa ni Eva. Dandani siguro itan, sir. Medyo narigat sa tilugan iti barangay da. Basta ka di. Ni Davy, awan ka di pa Awan pa'y mo't, sir. Amangan no, adamot pa ka kumikuman na. Iso asan ang nakaumay. Ken ni Brihida. Awan mo't, sir. Nakitak arimwar itay. Oresan ko man asumang sangpet. Ibagayo kan kwa na day taa, sir. Saan mat nga ron nga umay di ti kwarto? Imbag ta nakasangpot kan. No sumangpot ni Brihida, ibagam nga da importante nga ibagak. Amangan no kadwa naman ng Jay. Ay, Jay gayam na, sir. Sino agayem na? Ada ka di rumbang amaamuak. Ay, awan, sir. Naigalis lang ang tidilak. Ay, pangaasiyo. Saan nyo nga ibagbagakin ni Ma'am Timbagak, sir? Imbagam? At saka di imbagam? Di ka maawatan. Kuha, sir. Naigalis at talaga tidilak. Awan ti kayat ko asawan. Inikali ta salas ta oraya masamangpot ni Davy. Ada pagsasaritaan tayo. Wan, sir. Ngam, anya ka diti pagsasaritaan tayo. Orayan talangan as mangpot ti kapsat ko. Adaman pagsiddaawak idiawan ka. Anya day jay manang. Idi mapan ko kumaitad ti kanan ni sir. Imbaga ni Ma'am Brihida amapan kaayaban. Tasika kano ti mapan mangipan. Imposible adin amo a day off ko, manang. Idi imbaga ka day off mo. Imbaga na apo manawak. Taiso ti mangipan. Ngamjak pa'y nakadayo. Inawagan nakmatlaang. Tasyak matlaang kano ti mapan mangipan. Saan nga tangad da inaramid na? Iso at pinapanaw na ka. Ay, jak mauawatan na dyan tao, Eva. Kasla pagduado-an titigtignay na. Talaga pagduadoan manang. Nakitak pa nga adda kadwa na... Kadwa na nga niya. Kuha. Awan manang. Ay, anya ka din ti sasawa. Saan ka nga agbutan kanya? Mapagtalkanak at tao. Imbagtada kayon, ma'am. Padpadaanan na kayo ni sir. Ada ka di imbaga na? At dalakit di bagana kada kayo, ma'am. Mabalin nyo kanulat taariingan na nakaturog. Sige, salud. Mapanak iji kwarto na. Ay, inakmat ibaga ka ni Eva nga da kayon. Taday tatibilin ni sir. Ada nga ta ibaga na, tamasapul adwa kami kani Eva. At dalakit di, ma'am. Inakpay nga rod ayaban ni Eva. O sige, ibagam nga urayak iji kwarto ni Manong. Uwan, ma'am. Warik na ka nakapsot ako. Mangayab ka kumay ti abogado para ti maudi a testament ko. Saan ko maati last will and testament mo ti unaem? Ipan ka iti doktor. Kura ti doktor, ngay nayaban ni Brihida at tumarak amin ngayon reseta na. Sir, ma'am, saan nga taamay mayan? No ipantayo ni Sir iti ospital, ngam ti ag-agasan ti doktor nga ay ayaban ni Ma'am Brihida? Awan ka di ti panagtalak mo iti doktor ngay nayaban ni Brihida. Nasao ngamin ni Manang Salud. A pinapanaw na kano ni Manang Salud, idi umay na ti kaninyo, sir. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. Idi tim malikod ni Manang Salud a pumanaw. Inayaban na kanumot laang, ma'am.
imbaon na amangipan iti kanan nyo, sir. Apay pinapanaw na sana mo't inayaban. San nga ta nga da inaramid na iti kanek. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masakit ni Steve. Tada ilalaok ni Brigida nga asawa na iti kankanan na ang makadadaal iti salunat. Naanos, kan nasingpet ni Eva ang mga asikaso kan Steve. Iti may sang aldaw, nakita ni Eva nga adda kakibin ni Brigida a lalaki, ijay tsindaan. Idi agsasarita da Davy, Steve, kan Eva, na ibaga ni Eva, ti imbaga ni Salud. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Idi ti malikod ni Manang Salud ang pumanaw, inayaban na kanumo laang, sana imbaon amangipan iti kanan ni sir, ma'am. Apay pinapanaw na sana matla inayaban. Saan nga tangan da inaramid da iti kanek. Adan samot milagro ang mapaspasamak. Eva, ipantan ni Manong iti ospital, itamat lang. Sige ma'am, inak ibaga iti driver, taumay natulungan ni sir. Juan, darasam, tawan pa'y ni Brigida. Pasaray rabiin no sumangpet ni Ma'am Brigida, ma'am. Di tayo laam mo, no kalat ang makalagi pa sumangpat. In kay nga rudan ayaban timang tulong kanyak tapno makapantayon. Anyati ko na ti doktor, ma'am. Gusto ka nung mat-amin a vital signs na. Mas daaw da no apay ang nakapsot. Inalaan da iti dara, kat impan da iti laboratory. Masapul asaan ko mga umay dito ni Ma'am Brigida. Day tati ibilin ko kadag iti mga asikaso ka ni Manong dito ospital. Kasanungay no ipilit na ti umay dito ospital, ma'am. Ibilin ko adida agpastrak iti sabali a tao diti private room. Dua talang. Nasaya at no kasta, ma'am. Awan pa iti bagbagam ka ni Brigida, no agdamag maipapaniti dahitoy, ha? Un, ma'am. Kabuteng ko ni Ma'am Brigida. Ada ka ti basol mo kan kuana, takabutang mo. Ma'am. Adda nakita ka lalaki akakinkinibin na ijitsandaan. Ngampang nga asiyo ta saan nyo nga ibagbaga. Apay ang nakakandado ti kwarto ni Steve. Asino tinang ikandado? Ni Ma'am Davy, ma'am. Ayan ni Eva. Apay nga awan dito eh. Ingkuyog mo't ni Ma'am Davy, ma'am. Diyak mo ano nang ipanandakan ni sir. Taman nakibiyang dayjay nga ingrata. Uray in panaw na, no di na kumaingkandado ti kwarto ni Steve. Diyak makastrak. Saan ka diya sa bali ti kwarto yaw, ma'am? Ada ko maalaag iti kwarto ni Steve. Mangala kayo ka di iti kwartana, ma'am? Ay, damagon yung tukan kwa na. Ano umay, ma'am? Inyawid na nga ta ti asawak. Anya ti panggap na nangiyawid ka ni Steve. Saan ko ang masungbatan day ta sa ludsudyo, ma'am? Apay kagsapot na kita kiday mo. Intakit din ni Jisugalan. Kasano ko mamapanta? Kat inkandado dayjay a David ti kwarto ni Steve. Yung kag-withdraw tapno da pakisugal ta. Nabati di kwarto ti bankbook. Anya, apay ngayon batim. Danga kakit di Amok nga ron. Manakibiyang tumat dayjay nga ingrata. Okay, ayon tay inutil nga asawam. Diyak mo, no iniyawid na, wano nang ipanan na.
Awan ammo day dya katulong. No sardengam ti mailalaok iti kanan na. Kada posibilidad na apumigsamanan. Kasta ka di? Kasano nga ruditan? Anya ti resulta ti laboratory, ma'am. Adda kano toksing iti bagina. Nakapangan iti makapadadaol iti salunat. Nakaalaan na ngay kadagita, ma'am. Mabalin ang nailaok iti inuman kan kanina. Ngambasit kanula ang tinailalaok. Iso ka di nga ininot ang nagkapsot ni sir. Nalabit. Ngam ko na ti doktor nga ikagumaan da adalusan ti sabidong iti bagina. Sapay kumata umimbag ni sir, ma'am. Saan mo pa nga ibagbaga iti asino man ti resulta ti amin? Wen, ma'am. Adda amak ko kin ni Ma'am Brigida. Nauyong ngamin. Idi pa'y laang nga awan panagtalag ko iti dayjay a babae. Nakaumay ka, Mat. Kumusta ni Sir? Awan ka din ni Ma'am Brigida, manang. Kapampanaw na. Masurong tadi na malukatan ti kwarto ni Sir. Intad da kanyak titulbak. Tamapanak mangala iti arwatan ni sir. Darasan tangarod. Tulungan kan ang mangala. Ang mga no agsubli ni Ma'am Brida. Inta nga rudin, manang. Impang tana apiwakin na kanutingiwat ko. Ha? Ita niya aga po apiwakan na tingiwat mo. Di na kaya't ama ibutak-tak ti madi nga aramid na. Nagdaka sa talaga ti ugali dayjay. No asino pa'y ti makunaan na isabsabit nga alat. Iso pa'y tinatangsit. Imbagam ko makan ni Salod, adi na ibagbaga nga adda ni Manong diti ospital. Ay, nalipatak matan, ma'am. Masapol nga ingkabasit ibaga, tadi na ibagbaga nga adda diti ospital ni Manong. Ang mga no adda manen mading aramida ni Brigida ka ni Manong. Sige nga rod, ma'am. Agsubliak ijay balay. Agawaam, tapno di pa'y makasangpat ni Brigida. Mangala ka matan iti pagan-anay mo. Arwatan samat lang ni Manong tinalam. Aywan nga agpaiso, ma'am. Nalipatak matan. O sige nga rod, agsubliak ijay balay. Madlaw ko ang matartaranta ka. Ad-adda nga ado ti malipatam no kasta. Amangan nga min makita nak ni Ma'am Brigida, ma'am. At dansamot inyawag ti anak ta. Saan ka no pa'y ang makaawid ti anak ta inton day off na? Taimpanda iti ospital ti amo na alalaki. Hindi pa'y kumaang nga impanda iti ospital. Nabayag basitin ang naidalit ti amo na. Doktor ka no mo ti mapapan iti balayda. Ada ka no doktor na nga ay ayaban ni Ma'am Brigida. Nakapsot siguro a doktor Tapay ngay asan ang maimbagan ti amo na. Day tamot ti atap ko. Apay ngay nga awan mo't pagbaliwan ti kasasaad ni Sir. Ay, barang no maimbagan matan. Sapay kanayon a panawan di asawa na. Di na kanumot as-asikaswan. Inkay di balay nila kay Steve. Tamang iremedyo ka ijay ti pagbayad ta. May nagsingir ti akin kuka di ti apartment. Apay adi ka matmapan mangi remedyo. Apay asyak la aminan. Kaya't mo ka dingen nakagbirok iti babaya baknang. Taiso ti mang bayan iti apartment. Anya? Ay, saan Sige, tamapanak nga ron. Dadailam ti siradura ti kwarto ti lakay. Tapno makaala ka iti kwarta. Ika gumaak. Rumbang lang. Inton ko, insukat kay ti ado ti kwarta na. Amo madagwapo ak. Ado ti aggusto kanyak. Di na kumamat isuksukat, Conrad. Ay ayatan ka unay-unay. Mabalin ko akit dayan lang ti babae kat sumurutan kanyak. Oray, bakit ditan no lakit ada kwarta na. Mapanak nga rudan. Di nakisuksukat iti sa bali, kunakmanan. Ano, dapay maalakkan ka. Angam no awanan akat. Pagan ano kangay. Ingkaman pangala iti martilyo, tayag mo kanyak. Martilyo? Martilyo undak ka di, ma'am? Anya ko mati maganap ko kan no martilyon ka. Banog lang. Ano nyo nga ron ti martilyo, ma'am? Dadaalag ti siradora ti kwarto ni Steve. Ada importante nga alaak di taunag. Dadaulin nyo? Ay, sapo.
Di ka man siga katulong? Nalipatam samat asyak ti amom. Saan ko matkit di nalipatan day ta, ma'am? Mas daawak laeng, ta. Saan nga aramid ti amo ti aramidan nyo? Kasla aramid ti agtatakaw. Kayat mo tatap-tapak day tasungam. Ha? Adaytan, nadadailan ti siradora ti ruangan. Mabalin kun ti umunag. Na, awan mat dito'y Thailandok akawon. Intugot da ka di. Sapay adda ijay libreta. Masapol akal-kalak da ito'y aparador. Barang adda kwarta dito'y asaan anay kabil ni Steve iti landok akawon. Ari kapag aguyudan tay safety drawer ti sirok ti Katrina. Ni, ada karga na kwarta. Alaag, tapno adda aramatan mika ni Conrad. Kunaklakit din no awan maalak a kwarta. Diyak lakit di palubos nga isukatnak ni Conrad. Siyakla ang tirumbang nga agtagik kwa iti kinataer na. Ay, kumarintong ni Ma'am Brigida di ta silid ni Sir Steve. Dinadaol na pa yan ti siradura ti ruangan. Nagdakas kat day tan a babae. Agtatakaw. Ay, nga maguray ka. Agtatakaw ka di ti awag ijay. Kat no ar-arigan, kukwa namat. Taasawa na kat nga rod ni Sir Steve. Ay, siyak pa'y amon ti sasawag gapoy ti day ta babae. Inak man siripon no anya ti ar-aramidan na. Agkaywar dagiti gamit. Kaslang nakiwar a basuraan. Ay, timalyawan dito ayan ko. Hoy, umay ka man dito, taitarimaan mo amin na dito. Darasam! Payakas lang na bagyo dito, ma'am. Awan mo't angin. Anya na bagyo asasawam. Itarimaan mo kit de. Ditakan. Pimanawon ti asungot. Kwarta lakit di ti sinapol na. Takwarta mo't tay nakitak na igam na. Ay, nagdakas na talaga day ta babae. Hello, nakaawag ka man. Ma'am, kagap-gapo ni Ma'am Brigida ditoy. Imburais na amin agamit ni Sir. Adapay gayam drawer iti sirok ti katre. Awan karganan, ma'am. Ang mga nuinala na. Saan ka di anak katulbak ti kwarto ni Manong? Dinadaol na ti siradura, ma'am. Husto nga rod ta imbaga ni Manong. Ayalis mi tilandok akahon anak kaidulinan ti kwarta kan napatag a dokumento na. Imbaglakit din ta indulin nyo iti sabali adiso, ma'am. Saan mat amabalin nga idarom iti panagtakaw? Takukwa na madagiti adda di tadakkel abalay. Day tamot ti simrak iti panunot ko, ma'am. Kukwa na mo't, iso asaan a panagtakaw ti awag ijay. O sige, taidanon ko dahito ka ni Manong. Kumusta ka itan, Manong? Adda ka di nagbaliwan ti Marikriknam? Awan mo tantikas lamang mangag kung agaw-awang itinapayag ko. Makadurog akmatan itinasayaat. Naawan jay kalat apan nakakigkiltot no kwa. Senyales ang madaldalusan ti toksin iti bagim, Manong. Kung ti doktor nga ada sabidong iti bagim. Kasano ko maanganda sa binong itibagi? Amangan ka no nailawak iti kanam, wano, inumam. Kaya't kadi asawan na ita. Nga namang sabsabinong iti kanak, wano inumat. Nalabit, Manong. Di tay matamo, di tay mat nakita. Basta day ti imbaga ti doktor. Asino nga tati kabosor ko. Awan matamok. Imposible mat nga damanggamgamon kanya. Apay, podno ka di ti gamot, Manong?
salabay kanyak. Naimbagta nakita ka dito eh. Adda nakapaturong ako tsilyo iti sikigam. Di kag tignay iti jak kayat. No di mo kayat ti mabagsol. Apay ka di, ma'am. Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugod. No kay lalaang ti biyag mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ti doktor iti ospital ang masabsabidungan ni Steve. Gapo taing kandado ni David ti kwarto ni Steve, kabayatan ti kaawan ni Brigida. Nasuron tinaud-udi. Dinadal na nga rod ti seradora kat nakastrag. Inala na tilinaon ti safety drawer a kwarta. Taaramatanda iti lalaki na. Iti may sang aldaw, nakita ni Brigida ni Eva ijay tsindaan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Imbagta nakita ka dito eh. Adda nakapaturong ako tsilyo iti sikigam. Di ka agtignay iti jak kayat. No di mo kayat ti mabagsol. Apay ka di, ma'am. Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugot. No kay lalaam ti biyag mo. Anya ka di ti aramidam kanyak, ma'am. Ipan ka ijay dagusmi. Taado ti damagakan ka. Dagusyo ko nang. Awan ti adwa sa lutsod. Basta magnaka. Kabayatan anak kasalabay ti imak iti abagan. Tarsam, Saan mo nga rod nga iya sidag ti kutsilyo? Amangan numasugat ha. basta saan ka nga agtignay iti jak kayat? Saan ka masugat? Itay pa nga inbaon ko ni Eva ija tsindaan. Anyam awan matan. Apay nga imbaon mo pa eh. Anya ka rin imbagatang mo. Tinapay kan palaman. Nagpagatang akmutan iti kapi kan creamer. Ngam itay pa nga awan. Napananan. Mas daawak nga rod. Manong nga oras na ni ija tsindaan. Awagam amangan no na panay di balay. Itay ko pa'y nga awagan. Ngam saan nga agring ti cellphone na. Ni salod ti awagam. Amangan no ada na panay nala ijay balay. Sa bali tagparparik na kanyak. Ang mga no adadakas na napasama kan kwa na. Apay nga inra ka dyo ti imak, ma'am. Maikat day ta atali iti imam. No ibagam amin adamagakan ka. Anya ka di ti kaya dyo ang maamuan, ma'am. Ayan ni Steve. Saan ko nga amu, ma'am? Ulbod! Para manan ka man no di mo pa'y ibaga. Di kaya agsipat ma'am. Jakmat nga rod ang muti ayan na. Kurang samot tinaraman ng asipat. Taglibak ka pailaan. Imposible adi mo amo tinangipanan ni Davy ka ni Steve. Talaga, saan ko nga amu, ma'am? Inkuyog da ka pa'y nga ron. Ayan ni Steve kunak. Aday, balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaon dakla nga mapan gumatang iti tinapay. Ada ko ba dito dyan, akta? No, awan iti ospital ti amo na. Makapaikaw ang arod. Aginiliw tayo kumamanain. Anyang arod ngay, nagsakit mo't pi man di amo na. Agawid to siguro inton maimbagaanan di amo na. Maimbagan nga tati amo na. Ay, sapay kumamot No apay mo't ngamin nga ininot kit din anay dalit. Karkarnan samot asakit. Ha? Pag kunamot akarkar na,
Saan kit din? Ininaw nga agkapsot ako nada. Kunamat ti doktor na agagangay ka no iti lumakay. Adumat dita ti lumakay. Hangam saan matakas jay. Ang amom ka di. Sabsabali ti marikriknak. Ah, Kasla madandanagan tunggal malagip ko ni Eva. Kat, ayan ko madya igatang mo. Iyag mo kanyak, tasyak ti gumatang. Awan ti barya, ma'am. Isublik pa'y kadakwada ti barya. May mayat manan. Siya kun timang pabariya. O karkarandak nga rod, ma'am. Tapno maalak. Adda dito bulsa ti pantanon ko. Ayan na bulsa, tasyak ti mangala. Siya kun ti mangkaot, ma'am. O karkarandak. Ikatanyo ti talito'y imak. Apay ko mga ukarkaran ka? Katjak pa'y amo no pudno nga adda ija balay da Devi ti asawak. Ijay mo't nga rod tinang ipananda, ma'am. Sigurado ka? Sa dino tinang ikabilan da iti landok akahon. Anya alandok akahon. Anya day di akahon, ma'am. Ignorante. Basta landok akahon. Nangikanda ko nak. Hello, ma'am. Adda ka didita ni Eva. Itay pa'y bigat nga imbaon ko agumatang iti tinapay. Ngam di mo't sumangputan. Anya? Hala, danda ni pangaldawan. Awan pa'y dita, ma'am. Wan nga rod. Mas daw kami kanimanong ni Steve. Tapay adi mo't la sumangputan. Ni, apay ngay. Amaan mo't no adanda ka sa napasamak kan kwa na, ma'am. Madanaganak nga rod. Anya nga charamidan tayo, ma'am. Saan mo't amabalin nga i-report iti pulis? Tawan pa'y 24 hours. Ala, napanangatan ni Eva. Tsaka mo no iso di nakitak nga impabagkat da iti may sa lalaki, ma'am. Kat, nangipanan ti lalaki. Nangagkumot abang ko ka no, ma'am. Ing kayo surutan ay ijabang ko. Mabalin aya asurutan ni Jabang ko no saan ko anagan. Ignorante. Ay, o karkarandak mo na, ma'am. Ayan gayam ti kunak akautak di tabulsam. Di ka kumano ti takautak ti bulsam. No maalam ka di ti kwarta, palubusan da ko na pumanaw, ma'am. Agpanunot hakpay. Amangan pa'y lakat no isurom da ito'y apartment nga ayan ko. Apay ko mga isurok nga eh. Sa anak atanga, tapno palubusak ti mangisagmak kanya. Saan, ma'am? Promise. Saan ko nga ibagbaga to'y ayan nyo? Kapay nga da nakarakid na napintas sa babae dito apartment. May sa katulong, awan kwarta na dayta. Uy! Mayat! Nang isang put kay tinapintas a babae dito apartment. Apay akas na tingirsin. Kas kalabara ko akal di nga nakakita iti. Miss, anyat nagan mo? Intakit din ni Jesugalan. Ada na alak a kwarta. Agpeso, nga na alam makwarta? Pudno launay, Kondrad. Intan, tagagatal ti imak a makaigan iti baraha. Wow! Agswerte ta siguro ita. Taad na napintas a babae dito, hoy. Napintas ka la, napintas. Mamirmiraot dayta. Hoy, Eva. Padasem ti agikis nga agpaarayat. Taad-adda nga ikatagtadilam. Adda kami laang di taasidag. Pimanong tangin. Kasano nga ta makarukatak dito eh. Di damot inukarkaran ti tali iti maka nakarakad dito yadigi. Manugal mat gayam ni Ma'am Brigida. Kanti kabit na. Kasano nga ta makapanawak dito eh. Intulbag talang arudan ti apartment. Nakarakadak pa eh. Inalada pa ti cellphone ko. Anya ti aramida. nay. Apay ana maringkwas ka. Nakitak ni Eva man anod. Agpapaarayat. Kasano kumatipan nakakitam. Nakaridap ka dita papag. Naitagtagainap kong arod. Gawatak ko matiiman ah. Husto mo't anak kariin ak idi na ikutik ti imak. Banog mula dayta. Banugam tumat nga min ti bagbagay. Apay ngay akas di tinatagtagainap ko.
Saan nga tangag kasapulan ni Eva ititulong? Tapnawan ti pagdandanagam. Ingka kitaan, ijay dakkel abalay. Ay, sige man nga rod lakay. Madi at talaga ti marikrik nak. Ay naimbag tanadaanon ka dito arubayan ti dakkel abalay ti amo yo. Ha? Da kayo mat, nana? Apay akas lang naklaat ka nakakita kanyak. Kaya't ko laeng ang makasarita ni Eva. Kuwang amin, nana. Kaawawag itay ni Ma'am Davy akabsat ni Sir. Damdamagan na no imay kano dito ni Eva. Apay adamagan na no imay dito'y. Kat dito'y mat nga agigyan, saan aya? Iso nga min ti agbanbantay di ospital, nana. Imbaunda ka no amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka no mutan ang nagsubsubli. Anya, ayan nga rudon nga di anak ko. Di damot in report pa iti pulis, nana. Barang makaawid sakbay ti 24 oras. Ay na, kasanong arudan no, da mapasama kiti anak ko. Naurayan pa nga ada 24 oras. Day tamot nga minti kunada, nana. Ay, kunakon kat nga dadakas na napasama kiti anak ko. Agsaga na kalakay, mapantay di presinto. Tapay ko maamapantay jay presentaw. Imbaunda ka nun ni Eva di tiyendaan itay bigat, amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka numutan ang nagsubsublay? Nay, tapay ngay. No tinapay lang tinapan na ginatang. Agrobot ka na. Pag-aasim, mapantan iti presinto. Ala, mabit laeng. Tanay, naang dudak ang naggapu ija bangkag. Nagsakayak ngamin itinuang, iso anang dudak. Darasam nga rod ang mga noon yan tinapasama kiti anak ta. Ala, mangkita ka nga ruden itiladawan na dita. Tapno ada ipakita ta iti pulis. Swertin sakit di babae ngayon sangpet mo, balaya. Nangabak ta iti sugal. Iso nga ta ti swerte. Saan nga ta nayra na laeng? Sino kaya na dyan? Apay ngayon sangpet mo. Dayjay ti katulong iji balay mi ka ni Steve. Inalak, tapag pudnog no nang ipananda ka ni Steve. Inalakit din ti manakibiyang akabsat na. Nagsaya atan nga tapno masulom ti balayaw. Ngamtay ka hadihero kat awan iji balay. Iso ti may sa adinamag ko iti dayjay a babae. Okay. Imbaga na ka din ti ayan ti kahadiyero ta inak ibaklayan. Impanda ka no iji bangko. Ada ngamin kabagyan ni Steve iji bangko. Ay, nagsayangan. Ay na, ada magananak iti kastangar aramidem bakay. Tumakder ka antun kuan agtugaw ka. Saka magnang agsubli-subli. Madandanagan ak nga rod. Apay ngay amapukpukaw dyan akta. Anya tinapasama kan ko na. Nagadua sa ludsud mo. Agpada taas ang amakaamo iti sumbat na. Sa nabalay, tainted tatiladawan na kadagiti pulis. Kasano no impanaw da dito'y lugar tayo. Ay na, saan ka kumangagsaw iti kasta? Tadad na makapadanag ka. Saan nga ron nga agsusurot ti mapampanunot ko? Ay, anya nga tanay at tinapasama kiti anak ko, apo. Kasyam ka diya. Di mo ipalubos nga dadakas ang mapasama kan ko, ana. Ay, wun gayam. Adda ka di imbagbaganakan ka, kaayan-ayat na. Awan mahit. Ay, Ti imbaganak at agadal da ito a semestre. Nagsardang tagurnong. Kat ituloy na ti panagadal na iti da ito'y a panagsasarag. O karkarak ti tali ti imam. Ngamsakbay na. Italikpay ti sakam tapno saan ka makapanaw. Apay adinak pala palubusan, ma'am. Iso nga ikadag ti tali iti imam tapno makalaba ka. Aglaba ako na ayo, ma'am. Saan ka mat siguro atulang tapno di mo nang nagtiimbagak. Kalpasan ka di ama kalabaak. Palubusan na kon, ma'am. Awanan ati para labak no palubusan ka.
Palansamutan. Nagdakas at talaga ti kababalin na. Kasano nga ta makalibasak dito eh. Hoy, di ka man agtana-tana butob nita, no di mo kaya ti makaraman kanya? Palubusan da ka din, amam. Madanagan lakit din ni nanang ko. Nung maamuan da ti kaawan ko, ije balayo. Kasano ko maamaamuan da? Kat awan mat mangidanon kadakwada. Rimorne, Brida. Ano ti gunggunak no paglibasan ka? Gungguna. Anyang ititad ko agungguna, sir. Awan mat kwarta. Uri sana kwarta, mabalilata. Ado, ti pamuspusan. No. Mayat ka lakit eh. Ha? Sir, di na kumasit ka na pangasiyo. Di mo kayat ti makaawid? Kaya't ko, awan maitad ko akas gunguna, sir. Numayat kay ti bagak. Tulungan ka, tapno makaawid ka. Anya ko madayta, sir. Ibaga maruda. Nalakalang. Basta pagtulagan ta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti tsindaan. Sinalabay kan tinutukan ni Brihida ni Eva iti patadam. Sana imbilin asumurot da ito'y iti dagos na. Iti sabali abangir, nagparik na kanina na Susan, nga dama di anapasama kan ni Eva. Iti may sangal daw, imasidag ni Conrad kan ni Eva. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas anapauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Numayat ka iti ibagak. Tulungan ka tapno makaawid ka. Anya dayta, sir. Ibaga ma. Nalakalat, mate. Basta pagtulagan ta. Anya ko matipagtulagan ta, sir. No kayat mo ti makaruk at di tanang irakadan ken kanibrina. Ipamuspusan ta. Ket siyak ti mang sweldo ken ka. Pangalaam iti pang sweldom kanyak, sir. Ni ka di mambrihida? Saan ka di at ikwarta ni Sir Steve ti pagsugsugal yo? Saan? Nilang brihida ti manugal. Saan kong amo ti agsugal? Nagsingpet ka tao. Ulpud a lalaki. Anya na singpet. Kano manugal? Anya ti aramidam di tayang ti balon? Anya ti planom kan ko, ana? Kit kita no limo kay tigalot dagiti imana. Amang ano makalibas. Saan ang makalibas dayta? No awan lakat ti mangrok at kan ko, ana? Di mo padpadasan ti mangluko kanyak. Awan kwarta na dayta pagsugal mo. Anya pagsugal? Si kamot. Intaman kit di dita kusina ta mabisinak. Ada ginatang ko dito'y amakan. Intamangan. Panawam dayta a babae dita. No adda data, isutitad taken ko, ana. Ala, intang arudoy. Kakaisunang adda ginatang mo amakan. Kalpasan na, rumwarta manayin. Wan, Conrad, barang mangabak tamanan ita. Awan pa ni Eva. Saan nga ta ang nakitarayan? Awan ka no mo ti ammo ni salud nga agar-aram. Wano kaayan-ayat na. Ay, anya nga nga rodon tinapasama kan ko na.
Masapol na maamuan na itidadakkel na na ito. Kat masapol nga ipakamo ka dagiti pulis tinapasamak. Madanaga na kitinapasamak iti para si kaso kanyak. Imbaglakit din tanda nagmaliwan ti kasasaad ko diti ospital. Imbaga ti doktor, nga ininot nga agsubli ti pigsam, Manong. Ti pakasdaawak. Kasano ana sa bidungan ak. Adalakit di mangilalaog iti sabidong iti kanam. Imbaglakit di tabasit ka no tinailalaog. Isumot lang nga ininot anay dalitak. Bakit? Mapantamanan ni Jay Presintaw. Tadamagan ta, no anya ti resulta ti inyuman ta kadakwada. Ay, jak nakaturturo ga po iti danag ko. Ay, jak lakit di maawat no dadak sa napasama kiti anak ta. Hiyag paada talaang. Ngam saan ta kumaapaabak iti danag. Uwan lakay. Amang ano, adadak sa mapasamak ka data. At dakat nga raw at ita maarayat. No adama di ang napasamak kan kuana. Wala, intangaro doon. Barang adam-adamag tamay at resulta. Un nga raw. Ang kasano nga tamat ti masakit nga amo ti anak ta. Agdamag tanton ka ni Salod, akatulong da. Ha? Makatugaw kayon adakda kayo, sir? Saan kayon ang maulaw na awan mang tulong kada kayo? Wen, salud. Yamanag ka ni Davy tensingasing na ti umay mediti ospital. Kayat ka di asawan dayta? Analalaing ti doktor ditoy? Ngam ti doktor agayam ni Ma'am Brigida? Paimbestigar ko, nupod no a doktor day jay wano saan. Manghalangatan ni Ma'am Brigida iti peke a doktor, sir? Apay nga ro na di nakpulos na agasan. Adadamot anay dalitak. Di namot pinexamin ti darak. Sabagay. Nabayag ngagpaysongom umay di balay. Ngam awan mo't nagbaliwan ti kasasaad yo, sir. Iso nga tapek asaan anasaya at day jaya doktor. Pagkunaan nyo mat, sir. Di na pa'y impalaboratory ti darak. Kat inaramid na ita ti doktor dito'y ospital. Palubusan nakmatan, ma'am. Madanagan lakit din dagiti dadakkel ko. Agyan kan ditoy. Awan para labakan para dalus ko no palubusan ka. Pangasim, ma'am. Nagrigat ti kastoy. Nakarakadak dito'y dagusyo. Ikatam ko mga rod at italidag iti imat. Anya nga ikatan? Tapno aglibas ka kat isagmak na kasta? Di dan tumaamuan ti naramid yo kanyak, ma'am. Basta palubusan dak nga agawid iti balay mi. Sa anak kata nga, tapno isagmak ko ti bukod ko akaradkad. Awatemon abalod kan iti sidong ko. Kaya yo asawan, di tuyak nga agyan. Anya pala ang ti sapulam. Mangmangan kamot dito eh. Agyan rulak ko maitid ito a semester, ma'am. Saan nyo kumaadadaalan ti masakbayak? Saan ang madadaal ti masakbayam? Tapakpakanan kamot dito eh. Anya ko mati masakbayak dito, ma'am. Kat may saak abalod. Kaslabot na nagpukaw nga asok di anak ta. Ayan na nga tan. Masapol at tulungan ta dagiti pulis nga agsapol. Ang kasanungay lakay. Mangalata iti ladawan ti anak ta. Inta agdamag ka dagiti tattaaw no nakita dati anak ta. Sapay ko tawan da ka sa napasamak na. Alain tang arudan. Alam ti may sa ladawan. Tasyak mat ti may sa. Manong aldawan ang mapukpukaw. Uray ko mamot na umawag. Di mat nga ron agring ti cellphone na. Ay po, iyaday yung iti pagnaksan ti anak ko. Anya ti ko na ti Doktor Manong. Rumwar ka din? Kastamat ti kunana, ngam saan nga jidak ka labalay ti pagdiretsoak. May mayat Manong.
Ngam awan mat ni Eva para asikasukan ka. Kuna ni salon, anapan ka no impakaam mo na iti dadakkel na ka na iti pulis, ti kaawan na. Adapay ladawan na iti kalkalsada na ipaskil nga isukat missing. Madanagan lakit din na iti dadakkel na. Agam sa narumba nga maamuan ni Brihida, ang nagbaliwan ti Marikriknak. Awanan tuksin iti bagik. Anya ti sumarunong nga addang mo, Manong. Paimbestigarak di doktor agayam ni Brihida. Nasaya at mat. Tapno maamuan tayo, napudno matla ang adoktor day jay wano saan. Apa man ang makaruarak ditoy, kaduan nak amapan iti pulisya. Saan ka di nga imimay ni David dito'y balay? Saan mo't ma'am? Manipod impanaw na ni sir. Saanan nga imay? Apay a pinakibiyangan na ti kahadiyero. Ninsamot sir ti nagayab iti lalaki ang mangala, ma'am. Sino day ta lalaki? Ay, jak am mo, ma'am. Ama, no kadwa na iti negosyo. Katulong aklaang ditoy. Iso asaan ko nga am mo dagiti kakadwa ni sir iti negosyo. Amok, saan mo ang masapul nga ibaga? Aglisi ka! Tamapanak iti kwarto mi. Iti ka di kwarto ni sir, ma'am? Apay a kwarto ni Steve asasawam. Amin nga adda dito'y kat kukwakmat. Nalipatam ka din nga asawa nak ni Steve? Ha? Sa balimat nga minti kwarto, manipod agsaksakit ni sir, ma'am. Adda kanumat na kaibaga iti agim imbestiga a pulis. Nakita da sinalabay ni Ma'am Brihida ti anak ta iti sindaan. Sakbay ang nagpukaw. Ay, inak ibaga da ito kan ni salod. Tapno ibaga na ba't iti amo na. Wan, bakit? Barang ni Brihida ti surutan da iti nalimad. Barang adda iti puder na ti anak ta. Nukasta, kaawatan nga rod ani Brihida ti akin aramid iti panagpukaw ti anak ta. Anya apay ngay, no di kasta. Anya nga iti panggap na. Apay nga inaramid na ti kasjay kan ni Eva. Anya ti amok ngay. Hingka nga rodan, tapno maamuan ta ti ayan da Brihida. Nakaumay kayo mo't dito'y dakkel abalay, nana. Ay nabalasan ko. Adda ka no nakaibaga iti pulis. Anakita da ni Ma'am Brihida. Asinalabay na kanu ni Eva. Sakbay ang nagpukaw di anak ko. Iti nga taal daw nga imbaundaan na pangimatang iti tinapay, nana. Ay nalabit akasta. At dalakit ni iti sidong na ni Eva nga anak ko. Inala na nga ta? Tapno pagbalinan na, katulong na? Ha? Kasta nga ta? Hanggang apay ngay asaan ang maawagan ti cellphone ni Eva. Ayun nga payson nga, nana. Apay ngay asaan ang makontak. Saan nga ta nga inala ni Ma'am Brihida ti cellphone na? Kasta nga ta, nana. Apay ngay apakibiyangan na ti cellphone ni Eva. Kat adamot bukod na a cellphone. Nanginginan to pa'y ti cellphone na. Ngam ti cellphone ni Eva. Naabakan tinaglakwak iti cellphone ni Eva. Ikanak pa iti pagpunak. Awanan ni gam ko akwarta. Takasano ang makasubutak no awan mo't pagpuunan. Mangiremedyo ka mat Siyak matlaengan ti mangirimremedyo. Hindi ta ka pa nga ron. Tainak man agremedyo. Sa dino ti pagremedyo, am? Uray anya ditan. Nagdamasabat ko dita apilato, ngagputang. Isun up. Kalbaryo na ti abyak. Stay. Kalbaryo? Masarakam ayamat ni Pilato iji kalbaryo. Imay ka din ni Conrad dito'y itay? Saan mat, ma'am? Napanan nga ti sinalbag a tao. Ibaga nakit din na kalbaryo ti biyag na. Siyak ati maparparigan. Iso akas la kalbaryo to'y ayan ko. Apay kumakalbaryo? Kat adda ka laeng matditaan na karakad. Saan ka mataparparigatan? Rida. Rida. Nen, Umay ka dito itad ibagak. Nasam. di nakiguyod. Tama nga numay tibkulak.
Imbagta na kaumay kayo, ma'am. At da kanomot nakakita sinalabay ni Ma'am Brihida ni Eva ijitsendaan sakbay ang nagpukaw. Awan ka di ti amom? No sa dino ti mabalin na apagdagusan no bilang? Awan mo ti amok, ma'am. Ay, nagdakas at talaga dahi ang Ma'am Brihida. Nakitak pa idi imay ditoy. Nagkalkalmanan iti kwarto ni Sir Steve. Kasla alahas mo dyan nakitak nga inala na, ma'am. Masapol ang maamuan ni Manong day nga inaramid na. Awan siguro kwartanan. Isu nga agraman alahas innalanan. Idi nga rod imay ditoy kat jak nagpadpadlaw, ma'am. Napan ko sinirib. Kat nakitak nga alahas ni Sir ti inala na. Anya ka di tinapasamak, taim madayuta pa iti ayan ni Eva. Ado ti nakapaskil aladawan ni Eva iti kalkalsada. Birbirukan dan. Kasano ko maamabirukan da? Kat saan matarimrimuan? Kasanon na nakakita. Asikat ti kaduanan sakbayan nagpukaw. At nga tapay mat nakadlaw, kat ijay mat tiyendaan? Saan lang amo ang mga nadama ka amo ka ni Eva. Abay, di ka kadi madanagan. Asino ko mama ti makaamamo ka ni Eva ditoy? O kasano? Adanay remedyo makwarta? Kasano ko maamakay remedyo akat nakita nga ro diladawan ni Eva nakapaskil. Missing ka no. Nagawid na kadagos atap no ipakaamukin ka. Dagiti awanan bain. Papudpudrutan dati ulok. Inton kun, pinukaw ko lakat nga rod ni Eva. Saan mo po kawin? Itad mo la kanya kon. Anya? Apay ko mga itad ko kan ka. Anya ti aramidam kan kwa na, ha? Napigsakan Manong, anya ti ko na ti doktor. Mabalin ko kanon ti rumuar. Ngam sa anak amapan iji balay mi. Gusto day ta a desisyon mo, Manong. Idarom mo ti asawam. Gapo iti kinaadda ti lalaki na nakita ni Eva. Oh, kasano nga ro na makapagsaksi ni Eva kat mapukpukaw man. Asino ti mang panagnek nga dalalaki ni Brihida. No apay matasaan ang masarakan dagiti pulis. Ang mga impanaw ni Brihida kat pagbalinan na akatulong na. Nalabas daytan nga asawa, Manong. Lumapanek ni kaklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rombang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Naimbaglakit di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan ini iji balay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas madanagan dagiti dadakkel ni Eva kastamot ni Steve gapu iti kaawan ni Eva. Inyuman da Jacob iti pulis ti panagpukaw ni Eva. Kabayatan na, ininot a pumigpigsan ni Steve iti kaadda na iti ospital. Napanunot na a paimbestigaran tinapasamak kan kuana, kan ti doktor nga inalan ni Brihida, ang mga sikaso kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Lumapanek nakaklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rombang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Imbagkit di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan iji balay. Narigat mo't ngamin nga agatap, no saan nakita. Adakadimet atap mo akas kanyag. Atap ko ani Brihida timang sabsabidong kan ka, Manong.
Tapno matagikwa na amin asanikwam. Uray ko man no si kasunak mat. Baybay ang lakit din ani Eva ti mga asikaso idi kanyak. Ita, tawan ni Eva. Kasano pa'y ang makabirok ka iti mang panaknak, wano agsaksi iti kinadakas ti asawam. Sapay ko ma, tamabiro kan lagi ti pulis ni Eva. Agsumsum lang samot damang brihida kan ti lalaki na. Alingag, noan niya ti pagsumsum lang anda. Laok mo sa bidaw iti kanang tilakay nga asawam. Di awan ko maitan. Mabutan na yun. Ang mga numatay adagos, maduktalan da sinabidunga. Ay, nga rin tangay. Baga ang inayon na tinagan mo iti imbang ko na. Awan mo't sa bali nga agtawid iti sanikwana, no di siya. Anyamot tindag ito eh. Awan mat ka diya. Mapukaw ko man na diya lakay tapno matagikwan mo ti sanikwan. Kasano ko mapukaw. Kat naisagan mo tanti kabil ko nga itad mo nga agas. Impanaw daw. No, kasta. Sabidungan dagayam ni sa isoan itali. Ang kumusta nga tamot itan ni sir? Imbagta daday ti bakanting apartment ko apagyanam, Manong. Nagsaya atan na ta naira na pimanaw ti agigyan. Wan nga rod, Manong. Dito'y kapailaang nga rod nga agyan. Timang sapol kan ni Eva itati tutukak. Ibaga ka iti pulis. Ani Brihida titiktikan da. Wan, Manong. Nung iso tinakita da akadwa ni Eva, sakbay ang nagpukaw, at dalaki di amo na itinapasamak. Mapantay ti presento ti pulisya. Ibaga ti atap ko may papan kan ni Brihida. Agdarumak. Ti kadikaad dati lalaki na ti pangidarumam kwa na, Manong. Lumakaalaak pa'y iti ebidensya. Saan lalay ta ti pangidarumak ken kuana? Ti doktor ti maysa nga ipabirok ta. At dalakit di amo na itinapasamak. At da kano nakakita ken ka anang salabay ken ni Eva. Dahil ti imbaga ti may sa agayem ko, akadwa ti may sa apulis. Dinamag mo kuma iti dayta a pulis, nupod no? Diya kadwa ti pulis ti gayem ko, saan ka ta diya pulis? Nangig na kano ti report, nga amang ano imbestigaran da kamat. Sa anak mo't ngagpakita ka dakwa na. Nalalaing dakit ngam siya kon. Anya ti aramidam? Sa anak arumwar, sa anak maskara. Adagoma a maskara. Uray masabat ko ida, didak mabigbig. Nalaing ka talaga. Bilibak iti kinalaing mo iti kalukwan. Iso aday naksinsinaan. Tamay ranod ka iti kinalaing ko. Kasano, no matuntunan da ni Eva, di ti dagusta. Diyak lakit di kayat ti mairaman. Nayolim ka din ti darum, Manong. Well, hanggang ti parikor ti takat ti saksi. Naawan nagsaksi, kasano ang mga bakti kaso? Mabalin mat ni Salud. Mabalin na nga ibaga abinaybayan na ka ti asawam. Sabali aka na yun ti ayan na itirabii. Wan met ka diya. Nusapulan dati puno nga ang saksi. Kasanoon? Saan ka kumaamaawanan itinamnama? Rumwarto matlaang ti kinapudno, Manong. Sapay ko ma, tapno awanan parikot ko. Ay, nagkamaliak ang asawa manen. Awan mabalin tanalpasan. At daditan. Nulakat na panagnagan aluklukon na kati asawam. Mabalin mo nga ipabalod. Anya na ito tsuram. Nyamatan na ito panagkawakawas mo. Ada abungot ti ulom. Rupam langan tiyag parparang. No aramatag ti maskarak. Ada ka di pa'y makabigbig kanya? Numapan kay di balay tilakay nga asawam. Amang ano agatap da. Kat ada mangimbestigar ken ka. No mabigbig dak. Baliwak ti panagnak. At indog matan ti buok ko. Gapo iti goma amaskara nga at indog ti buok na. Saan ka pa ama panijay? Tamang ano adamang tiliw ken ka. Apay ko matiliwan dak. Kat
Awan tinapanagnikan na basol ko. Nga baknang tilakay. Kaya natin mang bayad iti detektive amang sapol ken ka. Apay madanagan ka. Jak tupay madanagan. Aramatan ti utak tapno saan amay sagma. Nabanog ako nga agdamdamag ka dagiti tattao no nakita da ni Eva. Nga maawan mo't makaibaga. Pakiridin ta ti pakinakam ta. Saan ta maawanan itinamnama? Hanya pa ingay nga ron do di kasta. Di ta pa yan makatrabaho. Kapo iti panagbirbirok ta ka ni Eva. Uray di ta makatrabaho. Numasarakan talakit di ti anak ta. Mapantaman kit di jidak kalabalay. Agdamag taman ka ni salod. No anya mo ti kasasaad ni sir. Barang makatulong da iti panangsapol ta iti anak ta. Barang nagtultuloy asin maya atin atirik na. Naku na di ni salod nga da nagbaliwan na. Malain ta nga rudan. Ijay arubayan dan ti paginanaan ta. Adamot linong ti kayo ijay amabalin ta pagtugawan. Naggapuan nyo ka din, Nana. Madlaw banbanog kayo, ah. Ay, nagsursursur kami ang nagdamdamag. No, adda nakakita iti anak may. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Di kay agdanag, Nana. Tanapan mo't ni Sir Ijayan ti pulis. Napan nagpatulong. Ha? Naimbagan ka din ni sir? Wan, Nana. Ngam saan pa'y adito iti pagaw-awidan na. Adamin madi nga atap da nga aramid ni Ma'am Brihida. Ay nasaya at matlarod no naimbagan ni sir. Uwan nga rod, Nana. Nabayag basitan ang naidalit. Diyak ni namnama ang maimbagan pa'y. Yaman pa'y apo, ta naimbagan mo't laangan. Diyak mat ni namnama apo migsama nun ni sir, Nana. Mayat ngamin tinsingasing ni Ma'am Davy ang maipan iji ospital. Ay, saan ka di nga, ada doktor, ang mga asikaso kan kuana dito idakkel abalay. Adda, Nana, ngam ada atap da sir kan Ma'am Davy, akakutsaba ni Ma'am Brihida ti doktor. Pinaumaydak mo dito idagusyo, sir. Kasanun nga di dakkel abalay. Aday maon ko akadwa mapanijay. Kantadwan nyo amin na ruangan. Irikip yung amin na tawa. Ha? Isyak ngay, sir. Pagyanakon ngay. Saan mo kadya kayat ti makipagnaid pa'y laing dito dagos ko? Awan katulong ko dito oy. Ay, kunak no pagawidan da kun, sir. Agsubli tayong tumatlaing itidakkel balay. Palpasik pa'y ti rinugyak, may papan iti pakakumikumak. Kasta ka di, sir? Ita ka din ti ipapan mi panangikandado iti dakkel abalay? Well, urayam lang ti inawagak akadwam. Pabantayak ti balay, tapno awan mangdadael kanagiti kandado na. Nairikap mo ka di amin na tawa kan rida usakbay ngayon kandado yu ti gate. Wan, sir. Awan lakit ti makastrak ijay. Uray ni Ma'am Brihida. Adamat ngamin sa bali akandado ngayon pagatang yu iti lalaki akadwak itay. Pinayabak na jay tanalaing agaramin iti pagkandaduan. Tapno manayunan ng iti padlak. Wan, sir. Inyaramidan ng agpayso iti kanayunan a pagkandaduan. Naitangamin tibilin ko kenkwana. Saanan ang makastrak ni Ma'am Brihida? Dinadaal na pa'y ngamin ti panulbakan ti kwartuyo, sir. Pagbabawian na amin na madingay na ramin na kanyak. Hindi nagsakitak. Laki-lalaki gayam. Isasaanan na maturog iti kwartok. Tinakawan na kayo pa'y sir. Apay ang nakakandado ti gate. Nakarikap amin atawa. Napanan nga tati awanan ba'y nakatulong. Oh, madisamat da ito yan, ha. Apay nga awan tao dito, eh. Ada umasidag a lalaki.
Ang mga nupulis ang nakasibilyan dagita. Magnaak nga umadayo. Anyamot ka na ti amakan. Awan ka din ti sa bali. Nakakandado ti balay mi. Jack nakaala iti kwarta. Anya? Awan ka din ti karbang nga masumrek ti balayo. Tapayan nakakandado ako nam. Jack narod maawatan. Nanayunan dagiti kandado na. Kasano ta pa yung mabayadan ti apartment? No papanawan na tati akin ko iti apartment. Kapilitan na pumanaw ta. Papanantang harudan. Mapan ka iti kayat mo apapanan. Ta mapanak mo't iti kayat ko apapanan. Anya, impaay ko amin kan ka. Ita, dayta ka diti subad mo kanyak. Anya nga rin ti maramidan ta, no awan mo't nga rin pagyanan ta. Inak mang birok iti mangibalay kanyak. Mapupukawan ako ni tinamnama halakay. Saan bakit? Kunada nga raw, akabayatan asibibiyag ka. Saan ka mapukawan ni tinamnama? Nabayag mo't basiton ang mapuppukaw ni Eva. Masarakan tayon to. Amangan, no adala dita asidag. Ay, jakpat yan nga dala ang iti asidag. Apay nga ron adi pa agpakita, no dala ang iti asidag. Mangnamnamaak, ang makita tanto ti anak ta. Kano pa'y, inton awa anak toon, kasta ka di. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Nasingpet ti anak ta. Saan lakit day abaybay-an ti apaw? Rimormanan ni Ma'am Brigida. Sa bali tilangana. Narigat ang mabigbig ni iso. Kasla na yaw awan ang Muslim ti panagkawas na. Imbag lakit din ta nakaro ti bartek ti kabit na nakailad iti sofa. Nakanganga. Permi ngamin ti bartek na. Ikagumaak nga igidagid ti tali iti imat. Iti iking ti adigi ang nangirakitan da kanyak. Bigatan. Nga maturog pa'y damang Brigida. Naginom da ngamin adway ti Rabi. Nabarpartak na. Saan da kumapay ang makariing. Tadandanin samot den mapugsat ti tali nga igid-gidagid ko iti iking ti adigi. Aday na. Nalukayan. Nagsakit ti imak. Nasugat san. Gapo iti panangigid-gidagid ko. Nagpigsa taurok mo. Dumandan ka dita. Tamatantanagak iti kama. Di ka man mga disturbo iti turog. Makaturog ak pala. Matantanagak na ron. Tadimandan ka matunay dito'y ayan ko. Mang disturbo ka iti turog. Nasapa pala. Di ka nga ron agurok Makadisturbo ka iti turog. Saan ka ako manutikan sumanaw? Agpakaturog ka. Mapanak man langan dita sofa. Ay, suron kon. Nayado mo ta. Nagsakit ti ulok. Si kalaang ayatin na sakit ti ulo na. Aday, napugsat ti tali. Ngam nagsakit ti imak. Nasugat gapo iti panangigid-agid ko. Nairaman ang naigid-agid. Sapay la kumata saan da pa'y amakaring. Inayadak ti mangilukat iti ridaw ti salas. Tarumwara kon. Ano sa kun ti ut-ut ti imak. Makaruarak lakit ti. Nakariing ni Ma'am Brigida. Disturbo iti turog ti mapanagisian. Tsak pakot ko ti. Masapul adi na maamuan ang napugsat kun ti tali. Ang sanggirak latta iti adigi. Akas la nakaturog. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauwan.
Pananglipot. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas na pauluan. Pananglipot. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakariing ni Mang Brihida. Bungat na ito isbuak. Disturbo ti turog, di mapanitisian. Diyak akot ko ti. Masapul adi na maamuan anapugsat kun ti tali. Agsanggirak latta iti adigi akas la nakatulog. Nakaturog ang nakasanggir ti longko. Nalipatak nga inialis ti tali ti ima na kadagiti saka na. Tapno makaidda kumamat. Panawak man langan. Inakit din maturog. Nasakit ti ulok. Hang oversamat. Naimbag lakit din. Ta saan anadlaw ni Mang Brihida ang naging tuturog ak ang nakasanggir iti adigi. Sapay ko ma, ta saanin arumwar. Maturog ko ma, tapno makapanaw akon. Sapay nagpanaasan ti imak ang nasugat. Anya ka din ti madamag kadagiti pulis, Manong. Ada ka din nasaya at adamag. Nalaing aglimang na dya, Brihida. Ngam saan ngagnanayon ang may tarayan na tilinteg? Saan nga ta ang nakaada yun? Inala na ka no ti alahas mo, kuna ni salod. Saan ngagnanayon na makalisi kunakmanan? At danto pan nakatiliw ti awanan pain. Sapay ko mga rod, Manong. Kaasimot ni Eva, no adda iti puderda. Naganos kang nagsingpet na dya nga ubing. Anya nga tanti naramid da kenkwana. Nasayaat ko man no pinagbalinda ang akatulong. Kasano, no dakas ti naramid da kenkwana. Nakaturo pa'y siguro da Mang Brihida. Awan mo't mga kuasimak di ta kwartuda. Inayadag ti Romal. Agdiretso ak amapan iti pulis. Masapul nga agtarayak. Ang mga numapuutan da rin mo alam. Taray Eva. Masapul ang makadano nak iti ayandag iti pulis. Tapno saan ang makapanaw ti asungot a Brihida. Agawa ak pa iti ang taray. Hello, asino ka di daytoy? Hello, tatang. Cellphone ti pulis da ito eh. Nakiawag ak laang. Ada ak ita dito ayan dagiti pulis. Sika ka ding agpayso dayta anak. Nabiro kan dagiti pulis. Nalibasak ti asungot a Brihida, tatang. Inrakadak ijay dagos da. Sige, umay kami dita presentaw anak ko. Imbaglakit din, tawan tinapasamakan ka. Urayan kayo dito presento, tatang. Mabutangak amag na iti kalsada, tawan kadwag. Ang mga numakita nakmanan ti asungot a Brihida. Dita ka laang anak. Saan ka pumampanaw? Pabantayan ka kadag iti pulis. Wan, tatang. Saan akong agawid aging gaadi kay kadwa? Sige, umay kami dita ka ninanang mo, anak. Agrubot kamain, urayin da kamay. Imbag tayo may kadito'y nagus ko. At naawag na iti pulis. Anya ka di tinyawag dagiti pulis, Manong. At nakano ijay ni Eva. Mapanak ijay. Umay kakadimot. Wan, Manong. Ado ti kayat ko adamagan kan kwa na. Intang arutan na. Uray sakit na dumat ti kayat ko amaamuan kan kwa na. Nasarakan ka di dagiti pulis, iso nga adda ijay?
Jak paya mo, basta inyawag ti pulis nga dayjay. Kamaudyanan na. Makita tayo matlaangan ni Eva. Ala, lumugan ka nga ruden tamapantan. Ay na, Eva, anak ko. Kulaklakit din di na ka makita. Kimutong ka. Napnapanam ka di. Inrakad nak ti asungot ani Brihida nanang. Imbag ata na ikagumaak nga ingidagit ti tali iti imak. Agdardara pa iti pungwa-pungwa anak ko. Nairaman ang naigidagid. Ta iti likodan ti nakairiputan ti tali nanang. Anya ka di ti basol mo kan Imam Brihida. Apay nga inaramid na kan katikasta. Kaya't na amaamuan no sa dino ti ayan ni sir. Kanti ayan ti kahadiyero da nanang. Ay, una yan. Nga maapay nga'y akimutong ka. Di nakakadipakpakanan. Pakpakanin dakmat basit nanang. Ngam sa anak ang makaturog na imbag. Tanakarakudak. Nagdakas na talaga na iti babae. No daduma. Ialis na iti sakak ti tali. Ngam numalipatan na nga ialis. Jak makaid na. Tanakasanggirak mo't iti adigi ang maturog. Iti da itangay naramid na kin ka. Idarom mo, tasak ti makaamoy ti amin na magastos. Agyaman nak, sir. Ita kuman nga adamapan ang pulis iti apartment da iti lalaki na. Agyaman na kunay. Tasan mo nga imbaga tinang ikabilak iti kahadiyero. Imbagaklatan nga impabangkuyo, sir. Nalaing ka, tasan mo nga imbaga. Ang mga ninala na kat adamot iti balay ti kahadiyero. Inyalis ko lang iti ayan na. Amok ngamin apanggap da nga alaan, sir. Pagsugsugal dagayam iti lalaki na ti kwarta am alala na kada kayo. Anya pa'y tinaamuam iti kadami jay. Sabsabidungan da kayo, sir. Adda kas lapulbos nga ilalaok da kano iti kaninyo, tapno maidalit kayo. Nagdakas da. Idarom ko ida, agraman ti doktor akasabwat da. Paimbestigara mo ti doktor akasabwat ni Brihida, Manong. Talaga ang aramidak da ita. Sana sakti lokwanda. Amomot ni Eva ti inararamid na. Di na imbaga nga ospital ti ayan mo. Kandi na imbaga ti ayan ti kahadiyero. At dalang iti may saka na iti kwarto iti balay. Tilaang ada iti kwartom tinaala na. Agraman alahas mo. Pagbayadak iti nanginaday jay ababae, kastamat ti lalaki na. Ang mga naduktalan dati kaawan ni Eva. Kat pimanaw da iti nasaong nga apartment. Sapay ko mata saan. Napan mo tadagos dagiti pulis, apaman anay baga ni Eva ti ayan ti apartment da. Sigurado a kwartom ti pinagbaybayad da iti apartment ang nagigyanan da. Iso kanayo na rumwar iti na idalitak. Kanayo na mangalay ti kwarta. Ngam awan maramidak iti tanakapsutak. Masino kayo? Apay asimrag kayo latan iti dagusmi. Idarom kayo! Ano tinakaidaruman nyo? Umay kayo iti presento. Tasong bata nyo amin ti darum kontra kada kayo. Darom? Anya ko maadarom? Ija itong presento ti pagpalawagan nyo. Pusasan na kayo. Apay pinusasandak! Ayan ni Eva! Apay ngawan dito eh! Intayo na iti presento. Da kaya do. Angam ni, agor kay man. Apay pinakipuspusas dak. Nilang Brihida ti alan nyo. Iso tinangala ka ni Eva. Masapul akadwa ka iti pangipananda kanyak! Awan basol ko itilintag, sir. Nilang Brihida ti adda basol na. Adamat darum kontra kada kayo. Inagaw yu ti asawa ti akinasawa. Putno ka di asikaday tay, Steve. Naimbagang kan. Awan basol ko kan kay, Steve. Iawid na ko man. Awan na kay tibain. Takayat nakpaya patayin babaen ti panang sabsabidong mo kanyak. Anya ka din ti sasawam, Steve. Kasano asabsabidungan ako nam?
Nangag amin ni Eva tinagsaritaan nyo apan ang sabsabinong kanyak. Saan ka makalibak? Kaduam na ita ayop alalakim. Saan na po no dayta, Steve? Saan ko alalaki dayto yung tao? Agdada talang arudan agdenden na kayo ti may nga apartment. Ibagang pailaang asan mo alalaki. Kapuka dita, da kami iti may nga apartment kat lalaki kon. Kasinsin ko dayto yung lalaki. Talagang ulbud ka. Ado ti basol mo. Isa malungsot kay ti pagbaludan. Saan ko mamatay, Steve? Di na ko mapaybalod. Isublim ti cellphone ko, bakit Brihida? Pati cellphone ko, inalalampay. Awan amok iti bagbaga ma cellphone mo. Saan kan nga aglibak, bakit Brihida? Inalayo ti cellphone ko, anak kabulsa iti pantalon ko. Idi inalayo ti igatang ko kuma iti tinapay. Awan, kunak lang arudan. Idarum kayo iti illegal detention kan panagtakaw. Pangalaam kumamat iti aramatam nga agdarom, ha? Ni Sir Steve, ti makaam mo iti amin. Di na kumamat pa'y balod. Ni Conrad, tinangila ko iti cellphone mo. Agpada kayo ang managdakdakas. Gapo iti kinalaing yung agsugal. Isagmak yu ti bagbagi yu. Sinalbag ti kastoy. Lamok la kumakastoy ti pagbanagak. Sana nagsagmakin ka. Sinalbag ka kit di. Idi-itid ko amin ang masapul mo. Nasayat ka. Itang awan maitid ko kastan ti bagbagam. Kasano no may pantay di munti. Natagsan kaya makalabanan ti asawam. Ado ti kwarta kin kapit na. Sayang. Awan kayam sirbit kinagwapom tadinak matulungan. Dayta kinagwapom tinang isagmak kanyak. Namabalin, jak kaya ti mapani di munti. Awan inom kin sugali jay. Kasano aya maliklikan dayta munti? Urayag luwatay ti dara. Talagang ikarot na tinagbasulang tayo di munti. Babawi ko na si mursurot kan ka. Sayang ti kinabak nang ni Steve. Tadjakon pa kay ranudan pa eh. Apay ka di apinayaban na kami dito'y balayo, sir. Kaya't ko agunggunaan ti anak nyo. Gapu ta dandani na isagmak gapu kanyak. Anya ti kayat yung asawan, sir. Inala ni Brihida ni Eva, ta kayat na amamuan ti ayan ti kahadiyero. Kasta ka di, sir. Saan ngay maga ni Eva? Nguray amo na nga da ti balay ti kahadiyero. Saan ba't amasapul agunggunaan ti nasaya at anaaramidan, sir? Ngamlay ta ti may parbeng. Siya kon ti makaamoy ti panagadal na, aging gay ti makaturpos. Nagsardesardeng gayam, ta agtrabaho, sana'y tuloy manan. Kaya't na ngamin ti makaturpos. Ngamawan lang ngamin ti aramatan na akwarta, sir. Kindawag ngagtrabaho kayo laangan di ti balay, tapno saanan ngagtrabaho ni Eva. Ag-eskwela, tapno may pamaysana ti agadal. Pinagbalinnak matahardineraw ni Sir dito'y balay na adakkel. Isumat laang amatang tangdanan ti agdalos dito'y hardin. Da kayo laangan ati tangdanan na, tata. Ay, mabainak paikit din. Pagad-adalan na lang arudan ti anak may. Tangdanan na kami pay. Nasingpet ni sir, nang runa kadagiti nasingpet kan kuana. Ngam ni Brihida anang lipot kan kuana. Addan, ije pagbaludan. Dayjay ti maiparbang itikas kan kuana, tata. Agasam ta sinabidungan na ti asawa na. Nagdakas nga aramid ti kasjay. Timang lipot iti asawa. Ti panagtakaw. Kan ti panagpanggap iti dakas, iti salon at ti pada na ataaw. Kanti pa nangalan na ni Eva, sana inkulong. Sapay naawanan ni Susan iti namnama, ang makita mi pa iti anak me. At dalagayam di tasidag nga inkulong ti managdakdaka sa tao. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlaangan. Agyaman ako, nay nanang.
Baligi tayo amin dahito eh. Kablaawan ka balasang ko. Nagunod mo ti tartarigagayam iti biyag. Agyaman ako, nay, sir. Gapo iti tulong yo. Nakaturpusak matlaang. Dakkel ko matipukaw ko. Naimbagam ka ni Brihida ti ayan ti kahadiyero. Dakkel ka di agatad tilinaon ti kahadiyero yo, sir. Dakkel, iha. So ayaman unay ken ka. Tas ituturan ka anang ibaga nga day di bangko nga oreno iji laang balay tayan na. Saan nga min arumbang nga isugal dati kinabak ng yo, sir? Ay tata, nakaturpos kan. Agtrabaho ka iti opisinak. Anda trabaho madagosan. Ha? Pudno ka di, sir? Puno tinangag mo. Sana baybay anti apo tinasingpet akasken ka. Manu samet dagiti managdakdakas. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ti doktor iti ospital, ang masabsabidungan ni Steve. Gapo taing kandado ni David ti kwarto ni Steve, kabayatan ti kaawan ni Brihida. Nasuron ti naududi. Dinadaal na nga rod ti seradora kat nakastrag. Inala na tilinaon ti safety drawer a kwarta. Taaramatan iti lalaki na. Iti may sangal daw. Nakita ni Brihida ni Eva ijay tsindaan. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Imbak ta nakita ka dito. Ada nakapaturong ako tsilyo iti sikigam. Di ka agtig na iti jak kayat. No, di mo kayat ti mabagsol. Apay ka di ba? Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugot. No kay lalaam ti biyag mo. Anya ka di ti aramidam kanyak, ma'am. Ipan ka ijay dagusmi. Taado ti damagakan ka. Dagusyo ko nang. Awan ti ado sa ludsod. Basta magna ka. Kabayatan anak kasalabay ti imak iti abaga. Tarsam! Saan mo nga ron nga iya sidag ti kutsilyo? Amangan numasugat ha. Basta saan ka nga agtig na iti jak kayat? Saan ka masugat? Itay pa nga inbaon ko ni Eva ija tsindaan. Anyam awan natan. Apay nga imbaon mo pa eh. Anya ka rin imbagatang mo. Tinapay kan palaman. Nagpagatang kamutan iti kapi kan creamer. Ngam itay pa'y nga awan. Napananan. Mas daawak nga rod. Manong nga oras na ni ija tsindaan. Awagam amangan no na panay di balay. Itay ko pa'y nga awagan. Ngam saan nga agring ti cellphone na. Ni salod ti awagam. Amangan no ada na panay nala ijay balay. Sa bali tagparparik na kanyak. Ang mga no adadakas na napasama kan kwa na. Apay nga inrakadyo ti imak, ma'am. Maikat day ta atali iti imam. No ibagam amin adamagakan ka. Anya ka di ti kaya tiyo ang maamuan, ma'am. Ayan ni Steve. Saan ko nga amu, ma'am? Ulbod! Para manan ka man no di mo pa'y ibaga. Di kaya agsipat ma'am. Jakmat nga rod ang muti ayan na. Kurang samat tinaraman ang asipat. Taglibak ka pailaan. Imposible adi mo amo tinangipanan ni Davy ka ni Steve. Talaga, saan ko nga amu, ma'am? Inkuyog da ka pa'y nga ron. Ayan ni Steve kunak. Aday, balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaon dakla nga mapan gumatang iti tinapay.
ako ba dito dyan, akta? No, awan di ospital ti amo na. Makapaikaw ang arod. Aginiliw tayo kumamanain. Anyang arod ngay, nagsakit mo't pi man di amo na. Agawid to siguro inton maimbaganan di amo na. Maimbagan nga tati amo na. Ay, sapay kumamot Nung apay mo't ngamin nga ininot kit din anay dalit. Karkarnan sa mat asakit. Ha? Pagkunamot akarkar na. Saan kit din? Ininaw nga agkapsot ako nada. Kunamat ti doktor na agagangay kano iti lumakay. Adumat dita ti lumakay. Hangam saan matakas jay. Ang amom ka di. Sabsabali ti marikriknak. Kasla madandanagan ak tunggal malagip ko ni Eva. Kat, ayan ko madya igatang mo. Iyag mo kanyak, tasyak ti gumatang. Awan ti barya, ma'am. Isublik pa'y kadakwada ti barya. May mayat manan. Siya kun timang pabarya. O karkarandak nga rod, ma'am, tapno maalak. Adda di ti bulsa ti pantalon ko. Ayan na bulsa, tasyak ti mangala. Siya kun ti mangkaot, ma'am. O karkarandak. Ikatanyo ti talito'y imag. Apay ko mga ukarkaran ka? Katjak pa'y amo no pudno nga adda ija balay da Devi ti asawak. Ijay mo't nga rod tinangi pananda, ma'am. Sigurado ka? Sa dino tinangi kabilan da iti landok akahon. Anya alandok akahon. Anya day di akahon, ma'am. Ignorante. Basta landok akahon. Nangikanda kunak. Hello, ma'am. Adda ka didita ni Eva. Itay pa'y bigat nga imbaon ko agumatang iti tinapay. Ngam di mo't sumangputan. Anya? Ala, danda ni pangaldawan. Awan pa'y dita, ma'am? Wan nga rod. Mas daw kami kinimanong ni Steve. Tapay adi mo't la sumangputan. Ni, apay ngay. Amaan mo't no adanda ka sa napasamak kan kwa na, ma'am. Madanagan ak nga rod. Anya nga aramidan tayo, ma'am. Saan mo't amabalin nga i-report iti pulis? Tawan pa'y 24 hours. Ala, napanangatan ni Eva. Tsaka mo no iso di nakitak nga impabagkat da iti may sa lalaki, ma'am. Kat, nangipanan ti lalaki. Nangagkumot abang ko ka no, ma'am. Iing kayo surutan ay ijabang ko. Mabalin aya asurutan ni Jabang ko no saan ko anagan. Ignorante. Ay, o karkarandak mo na, ma'am. Ayan gayam ti kunak akautak di tabulsam. Di ka kumano ti, takautak ti bulsam. No maalam ka di ti kwarta, palubusan da ko na pumanaw, ma'am. Agpanunutak pa'y? Amangan pa'y lakat no isurom da ito'y apartment nga ayan ko. Apay ko mga isurok nga eh. Sa anak atanga, tapno palubusak ti mangisagmak kanya. Saan, ma'am? Promise. Saan ko nga ibagbaga to'y ayan nyo? Apay nga da nakarakid da napintas sa babae dito apartment. May sa katulong, awan kwarta na dayta. Uy, mayat, nang isang put kay tinapintas a babae dito apartment. Apay akas na tingirsim. Kas kalabara ko akal di nga nakakita iti. Miss, anyat nagan mo? Intakit din ni Jesugalan. Ada na alak a kwarta. Agpeso, nga da na alam makwarta? Pudno la unay kondrad. Intan, tagagatal ti imak ama kaigan iti baraha. Wow, agswerte ta siguro ita. Taad na napintas a babae dito, hoy. Napintas ka la, napintas. Mamir-miraot dayta. Hoy, Eva, padasam ti agikis nga agpaarayat. Taad-adda nga ikatagtadilam. Adda kami laang di taasidag. Pimanogtan, kasano nga ta makarukatak dito eh. Di damot inukarkaran ti taliit ni ima ka nakarakad dito adigi. Manugal mo't gayam ni Ma'am Brigida, kanti kabit na. Kasano nga ta makapanawak dito eh. Intulbag talang arudan ti apartment, nakarakadak pa eh. Inalada pa ti cellphone ko. Anya ti aramidan.
Nay, apay ana maringkwas ka. Nakitak ni Eva man anod. Agpapaarayat. Kasano ko matipan nakakita. Nakaridap ka dita papag. Naitagtagainap kong arod. Gawatak ko matiiman Hustumot ang nakariingak, hindi na ikutik tiimak. Banog mula dayta. Banugam tumat ngamin tibagbagay. Apay ngay akas niya itinatagtagainap ko. Saan nga tangag kasapulan ni Eva ititulong? Tapnawan ti pagdandanagam. Ingka kitaan, ijay dakkel abalay. Ay, sige man nga rod lakay. Madi talaga ti marikriknak. Ay naimbagta na daanon ka dito arubayan ti dakkel abalay ti amuyo. Ha? Da kayo mat, nana? Apay akas lang naklaat ka nakakita kanyak. Kaya't ko laeng ang makasarita ni Eva. Kuha nga mi, nana. Kaawawag itay ni Ma'am Davy akabsat ni Sir. Damdamagan na no imay kano ditoy ni Eva. Apay adamagan na no imay ditoy. Kat ditoy mo't nga agigyan, saan aya? Iso nga min ti agbanbantay di ospital, nana. Imbaon da kano amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan kano mutan nagsubsubli. Anya? Ay, ayan nga rudon ngay di anak ko. Di damot in report pa iti pulis, nana. Barang makaawid sakbay ti 24 oras. Ay na, kasanong arudan no, da mapasama kiti anak ko. Naurayan pa nga ada 24 oras. Day tamot nga minti kunada, nana. Ay, kunakon kat. Nga dadakas na napasama kiti anak ko. Agsaga na kalakay, mapantay di presinto. Tapay ko maamapantay jay presentaw. Imbaunda ka nun ni Eva iti tiyendaan itay bigat, amapan gumatang iti tinapay. Ngamsaan ka numutan ang nagsubsublay. Nay, tapay ngay. No tinapay lang tinapan na ginatang. Agrobot ka na. Pang-asim, mapantan iti presinto. Ala, mabit laang. Tanay, naang dudak ang naggapu ija bangkag. Nagsakayak ngamin itinuang, iso anang dudak. Darasam nga rod ang mga noon yan tinapasama kiti anak ta. Ala, mangkita ka nga ruden itiladawan na dita. Tapno ada ipakita ta iti pulis. Swertin sakit na di babae ngayon sangpet mo di balaya. Nangabak ta iti sugal. Iso nga ti swerte. Saan nga ta anayra na laang? Sino kaya na dyan? Apay ngayon sangpet mo. Dayjay ti katulong ijabalay mi ka ni Steve. Inalak, tapag pudnog no nangipananda ka ni Steve. Inalakit din ti manakibiyang akabsat na. Nagsaya atan nga tapno masulom ti balayaw. Ngamtay ka hadihero kat awan ijay balay. Iso ti maysa a dinamag ko iti dayjay a babae. Okat, imbaga na ka din ti ayan ti kahadiyero ta inak ibaklayan. Impanda ka no ijabang ko. Ada ngamin kabagyan ni Steve ijabang ko. Ay, nagsayangan. Ay na, ad-ada maganaganap iti kastangar aramidem bakay. Tumakder ka antun kuan agtugaw ka. Saka magnang agsubli-subli. Madandanagan ak nga rod. Apay ngay amapukpukaw dyan akta. Anya tinapasamakan ko na. Nagadua sa lunsod mo. Agpada taas an amakaam mo iti sungbat na. Sa nabale, tainted tatiladawan na kadagiti pulis. Kasano no impanaw da dito'y lugar tayo. Ay na, saan ka kumangag sa iti kasta? Tadada makapadanag ka. Saan nga ron nga agsusurot ti mapampanurot ko? Ay, anya nga tanay at tinapasama kiti anak ko, apo. Kasyam ka diya. Di mo ipalubos nga dadakas ang mapasama kan ko, ana. Ay, wun gayam. Adda ka di imbagbaganakan ka, kaayan-ayat na. Awan mahit. Ay, Ti imbaganak at agadal da iti asemestre. Nagsardang tagurnong. Kat ituloy na ti panagadal na iti da ito'y apan nagsasarag. O karkarak ti tali ti imam. Ngam sakbay na.
Italik pa'y tisakam tapno saan ka makapanaw. Apay adinak pala palubusan, ma'am. Iso nga ikatagtitali iti imam tapno makalaba ka. Aglaba ako na ayo, ma'am. Saan ka mat siguro atulang tapno di mo nang nagtiimbagak? Kalpasan ka di ang makalaba. Palubusan na kon, ma'am. Awanan ati para labak no palubusan ka. Agbalan sa amatan. Nagdakas at talaga ti kababalin na. Kasano nga ta makalibasak dito eh. Hoy, di ka man agtana-tana butob nita, no di mo kaya ti makaraman kanya? Palubusan da ka din, ma'am. Madanagan lakit din ni nanang ko. Nung maamuan da ti kaawan ko, ijay balayo. Kasano ko maamaamuan da? Kat awan mat mangidanon kadakwada. Rimor ni Brihida. Ano ti gunggunak no paglibasan ka? Gungguna. Anya nga ititad ko agunguna, sir. Awan mat kwarta. Uri sana kwarta, mabalinat ta. Ado, ti pamuspusan. No. Mayat ka lakit eh. Ha? Sir, di ako masit nga na pangasiyo. Di mo kayat ti makaawid? Kayat ko. Awan maitad ko akas gunguna, sir. Numayat kay ti bagak. Tulungan ka, tapno makaawid ka. Anya ko madayta, sir. Ibagam nga ruda. Nalakalang. Basta pagtulagan ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.